Bismillahirrahmanirrahim. Kalau musannifur rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fitar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabu ti sebab-sebab. Asorifu kang mengokaken. Sebab yang memalingkan lil khalqi kanggone makhluk ngane syukri saing syukur. Sebab-sebab yang membuat makhluk berpaling dari syukur. Iklam ngerti sira. Iklam ngerti sira. Ana usah temne kelakuan iku lam yaksir. Ora dadi cendhek. Tidak sedikit lah. Bil khalqi. Ana ing makhluk ngan syukri nikmati ninggal syukur nikmat. Iku ilal jahla kejaba krana ora ngerti wal ghaflata lan lali. Manusia tidak bisa mensyukuri nikmat bukan lain karena ketidaktahuan satu dan bisa jadi karena kelalaian. Fa innahu mongko sak temene khalqa iku manangu muningu ya. Iku muningu den alang-alangi sapa khalqa bil jahli sebab orang ngerti atau kebodohan wal ghaflati lan sebab lali terhalangan makrifati ni'ami saking ngerteni nikmat. Dengan adanya jahil wal ghaflah maka dia tidak bisa mengetahui nikmat atau tidak. Ya calon. Kira-kira ya. Selama ini kita merasakan enggak bahwa gigi kita yang sehat itu nikmat atau enggak? Nanti mulai kerasa ketika mulai kenang sakit gigi ini ya. Jebule meskipun tulang yang berbentuk gigi yang berbentuk tulang jebule nikmat. Dan makan ketika tidak ada giginya atau giginya sakit jadi ora enak kabeh ya. Tulang loh ya gue. Tulang. Gitu. Wis rasane awak sehat jebule penak. Jangan greges sithik, rokok ya sepa, ora pengen rokok ngono ya. Turu ora serang genah ngono ya. Wala yatasawwaru lan ora bisa terbentuk. Nah, ya. Tidak bisa terbayang, tidak bisa tercetak ngono ya. Mungkin sablon pohon. Ya. Ora bisa terbentuk, ora bisa tergambar, tidak bisa terlukis. Apa syukur nikmati syukur nikmat ila ba'da ma'rifatiha kejaba sawise ngerteni nikmat. Jelas. Nah sumainahu mongko nulis satemene menungso atau makhluk in ngarafu lamun ngerteni sapa makhluk nikmatan ing nikmat zonu mongko nyono sapa makhluk anna syukra satemene syukur atau mensyukuri ngalaiha ing atase nikmat iku ayaku la yen ngucap sapa ya sapa halqa bilisane iklan lesane halqa. Lah kemudian yang repot meneh ya. Masih lumayan sih. Yang repot meneh ketika mengetahui bahwa sesuatu itu nikmat, nah, dia mengira bahwa syukur itu hanya alhamdulillah tok. Rendah. Ya ngono to. Ngucap lan lesak alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillah sekali puji iku lillahi Allah wa syukru lan syukur lillahi marang Allah. Walam ya'rifu lan ora nyadari atau orang penak ya ora ngerteni lah. Ora nyadari lan ora ngerteni sapa makhluk ana makna syukri sak temene maknane syukur iku ayas takmila yen to nggunakaken sapa khalqa nikmata ing nikmat
fi itmamil hikmati ing dalem nyempurnaaken hikmah ya. Dalam nyempurnaaken hikmah ya. Hikmah yang apa? Hikmah aladhiya hikmah uridat kang den maksud biha kelawan nikmat. Hikmah apa yang diinginkan oleh nikmat mau? Kemarin kan gitu ya. Di balik hikmah masih ada tujuan. Wahia utawi hikmah, wahia te hikmah iku taatullah, taat marang Allah azza wa mulia wa jalal maha agung sapa Allah. Fala yamnangu mongko ora kecegah sapa menungso atau makhluk minasyukri saking syukur ba'da husuli hatainil ma'rifataini ing dalem sause hasile ikilah kesadaran atau pengertian loro. Satu, ngerteni adanya nikmat. Yang kedua, ngerteni bahwa syukur adalah menggunakan nikmat untuk tujuan apa nikmat itu diberikan. Nah, mari. Ila hol bata syahwati kejaba dikalahaken syahwat wastila isyaitoni lan dikuasai setan. Nah, setelah mengetahui bahwa itu adalah nikmat dan ngerti bahwa cara mensyukuri adalah menggunakan nikmat itu untuk penyempurnaan hikmah atau hikmah yang menjadi maksud dilimpahkannya nikmat, seharusnya bisa syukur. Kok ternyata tidak bisa, maka jelas karena dia dikalahkan oleh nafsu syahwatnya atau dikuasai oleh sifat-sifat syaitania. Tahu seorang wong liya, kita aja kayak ngono, kita wong liya mbuh urusane wong liya ya. Sebalik. Mayatruku fihi as-sabru, mayastariku fihi as-sabru wa syukru. Wa ma tawe perbuatan atau hal-hal yastariku kang bisa serikatan, yang bisa gabung berbareng bagai ya. Fihi ing dalem apa sabru sabar wa syukru langsung. Hal-hal yang mana pada permasalahan itu sabar dan syukur ini bisa menempat bareng. Iklam ngerti sira. Ma min nikmatin, ana satene kelakuan iku ma min nikmatin ora ana saking nikmat. Ketahui bahwa tidak ada suatu nikmat pun miningamin saking pira-pira nikmat ad-dunyawiyati kang sandunya ila wa yajuzu kejaba hartane wenang antakuna yen to ana apa nikmat iku balaan dadi ujian ya. Bil idhofati kelan disandaraken wa nikmatan lan dadi kenikmatan kaza kaya iku bil idhofah. Dengan kata lain, kenikmatan yang kita peroleh di dunia ini bisa berupa ujian dan bisa memang berupa nikmat. Jika kenikmatan yang kita peroleh itu karena kita ya, sedang lupa diri atau lupa terhadap Tuhan, kemudian kok kita untuk nikmat, maka perlu kita tengok ulang, jangan itu bala. Ketika kita sedang taat, kok kita dapat kenikmatan, itu bisa jadi nikmat dan juga bisa jadi balak juga untuk menguji seberapa sih ketabahan iman misalnya. Nah, farubang abdin mongko pirang-pirang hamba, banyak sekali hamba, banyak sekali manusia takunu kang ono opo al khairatu kebajikane, kebagusane lahu kanggo ning abda iku fil faqri dalam fakir wal marad dilam riyang ya. Jadi jangan salah bahwa sugih berarti apik terus, enggak. Kenapa? Karena karakter manusia
Meskipun awal ya karakter awal sama, tapi kemudian perkembangannya ada karakter manusia ini berbeda-beda ya, sesuai dengan latar belakang dan juga pendidikan serta pergaulan yang ada. Maka bisa jadi kondisi pas-pasan ini lebih baik baginya daripada kaya. Kalau tidak salah ada yang pernah menceritakan Korun sebelum sugih, jadi orang yang taat ya, sawise sugih piye, ya dadi kaya ngono kae dan sebagainya. Sehingga sugih dan fakir itu tidak menjadi jaminan pokok. Lihat pengen. Walau soha, lamun waras, apa badane man, wa kasuro lan dadi akeh apa maluhu, badane man labatoro yakti gumedhe atau sombong sapa man wa bagholan lacut sapa man. Ya kira-kira kondisi kita itu lebih apik akeh duite apa enggak? Coba kalau banyak uang kita mana? Kalau banyak uang kok banyak lungo banyak uang kok anteng wiridan belajar berarti apik akeh duite ngono ya. Tapi kata ya mbuh we. Ya coba telusuri masing-masing lah untuk melihat di mana posisi kita. Qala yang dia sapa Allah taala. Allah berfirman ya. Walau basatallahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard. Jadi walau bahasa atau lamun jembarakan sapa Allah rizki ling ibadihi marang kawulane Allah la bagau moko yakti padha lacut curang terus nyimpang sapa ya ngibad fil arding dalam bumi ya. Ini sering kali kita banyak duit malah sering lungo ya menggunakan untuk hal-hal yang kurang bermanfaat ini barang itu termasuk bagian bagho ya, terus kemudian foya-foya ini terus bagian dari bagho ya. Wa qala yang dikau sapa Allah taala kala innal insana la yatqa ara'ahu istaghna kala temenan sungguh innal insana saat menungso iku la yatqa yakti lacut sifat curang terhadap dirinya. Kenapa? Anro'ah krono ningali sopo insan hu ing insan dewek. Karena dia melihat dirinya sendiri istaghna. Amrih ora butuh sopo insan karena merasa cukup. Sehingga ketika kita sehat ya. Koyo-koyo apa saja mau dilakukan sendiri ini ya. Aduh, nah itu kan arostogna supaya ora butuh orang lain. Padahal kalau kita pikir ya masih kalah karo piyik emprit loh ya. Bagaimana piyik emprit? Piyik emprit lahir kok iso latihan mlaku dhewek kok. Nah kita nganggo baju saja dilatih nang wong. Makan sampai sekarang pun kita masih butuh orang lain. Masak dewek seringnya ora. Ya. Wa kadzalika lan kaya ikulah badan ya. Ya. Azawjatu bojo. Wal waladu lan anak, wal qarabatu lan kerabat. Badan, harta sebagainya. Nanti begitu juga istri, anak, kerabat, wa amsaluha lan sepadane zaujah, walad lan qarib ya. Karena fa innallaha mongko sak temene Allah taala maha luhur Allah iku lam yakhluq ora ndadekaken sapa Allah saean ing suwiji perkara ila wa fihi kejaba iku tetep ana ing sae apa hikmatun ana hikmah wa nikmatun lan nikmat aidan kaya menawa hikmah. Jadi segala sesuatu diciptaan Tuhan pasti ada hikmah di balik penciptaannya dan di balik keberadaan sesuatu itu serta ada kenikmatan. Tinggal
Di mana nikmatnya? Dengan kata lain sebenarnya kalau kayak gitu ya. Kalau misal meriang, ngerti ini berarti ono hikmah dan ada nikmatnya ya. Iya. Kena gua alasan orang mangkat kerja ya. Lho meriang kok. Hikmahnya apa ya? Berarti cara penake iku diservis kan ngono sih. Awak kita jadi kena dapat servis. Yes. Nah, termasuk nanti begitu tok. Sing rada nyempang sithik ya misal ya kemeriang dadine apa? Biasanya ya demek perawat ayu rentuk kan dadi nentuk. Misal. Dan sebagainya. Yang jelas pokoknya apapun yang kita hadapi usahakan kita untuk berlatih diri bahwa apa hikmah yang ada di sesuatu yang kita hadapi dan apa atau di mana serta di sisi apa kenikmatan pada suatu itu. Kita sakit, coba kita cari nikmat daripada sakit yang dikaruniakan Allah dan apa hikmahnya. Kita punya uang, hikmahnya apa, nikmatnya mana? Kita uangnya lagi habis, hikmahnya apa dan nikmatnya apa? Itu yang perlu kita cari sehingga urip yang hanya sekali ini kepenak. Ya. Rasa stres ya. Kira-kira. Kalau masalah itu wajar, tapi yang jelas masalah itu kita ya harus yakini pasti ada hikmah dan nikmat, dan itu yang menjadi tugas kita untuk selalu kita cari, untuk kita buka dan kita telusuri. Wa faidan mongko nalikane lam yakhluk syai'an ila wa fi hikmah wa nikmah. Maka ketika segala sesuatu yang diciptakan Allah pasti ada hikmah dan nikmatnya, maka ya, fi khalqillahi ku tetep ing dalem ya, ciptaane Allah taala Allah al-bala'u. Oh salah. Iku fi khalqillahi dalam nyiptakane Allah to ndadekake Allah taala Allah al-bala'a ing bilai nikmatan. Nikmatun utayana nikmatun tinata. Jika kayak gitu maka bilai yang diciptakan Allah pasti ada nikmatnya. Ya. Sekarang oke lah, kita yakin lah ya. Musibah yang menghadapi dunia sekarang, menggoncang dunia itu pandemi COVID-19. Bilai. Tapi juga ada nikmatnya. Ya. Musim udan ora usah ngoyo-ngoyo udan-udanan kuliah mangkat maring kampus ya. Misal kayak sampean kan kuliah nang kampus 2 udan. Ada piye jam sore ngono ya. Nah, karena padwi nikmate ya iso saka kamar. Nah, kalau ya Google Meet yang penting kita login wis tinggal turu monggo entuk absen. Yang penting hadir ono gambare ya misal. Nah, mesti ya ada nikmatnya. Aidan hal meneh. Kaya ya apa? Syek. Imma ngalal mubtala. Imma ngalal mubtali ana kalane nikmat ing atase wong kang entuk. Ayo, bilai atau yang diperoleh wa imangalal imangala ghairul mubtali ya. Atau ingate sak liyane wong kang den kenani bilai ya. Alias nikmat itu bisa jadi nikmat bagi orang yang terkena musibah dan nikmat juga bagi orang yang tidak terkena musibah. Tapi aneh. Nah, itu yang perlu kita cari. Biasanya kan bilai stres ya. Kurang pas ini ya. Terus ya. Faidan mongko nalikane fi khalqillah tangal al-bala nikmatan. Jadi ketika Allah menciptakan bilai mesti ada nikmat di balik itu. Cuma di mana dan di segi apa? Maka kullu halin ya,
utawi saben-saben kondisi la tusofu kang ora bisa disifati apa hal bi annaha kelan satune hal iku balaan bilai mutlakon kelawan mutlak tidak ya. Jadi setiap ya, kondisi tidak bisa, kondisi rapena, oh ini bilai tidak bisa. Karena bisa jadi dirasa oleh orang lain, oh kayak orang kena musibah. Tapi mari kita nikmat-nikmat saja. Bisa jadi orang lain mengatakan bukan nikmat, baik kita musibah, bala sebagainya. Wala nikmatan lan ora kena dan sifati bahwa iku nikmat mutlakon kan mutlak tidak bisa. Fayajtamingu mongko dadi kumpul fiha ing dalem kuli halatin yang ngalor ngati ngatasi kawula apa wazibatani ya, ketetapan loro dua ya, keharusan ya, bagi setiap hamba dalam hal menghadapi kuli hal. Apa yang seharusnya atau dua hal yang seharusnya dilakukan oleh setiap hamba dalam menghadapi setiap kondisi iku asobru yaiku sabar wasyukru syukur jamingan hale bareng sehingga nanti bisa ditemukan dan bisa rasakan mana nikmat dan mana hikmah serta bula atau tidak misal wes syukur karo nikmat itu dua hal yang berbeda nih bagaimana nah fa in kulta mongko lamun ngucap sira fa kultam walang ngucap sira fahuma mongko sabar lan syukur iku mutadodani perkara loro kang berlawanan dua jika Anda sabar dan syukur kan dua hal yang bertentangan fakae fa mongko kepiye ya istamingani bisa dadi kumpul karone misal idla sabra karena ana sabar ilang ala ghamin kejaba ing atase prihatin wala syukra lan ora ana apa syukur ilang ala farhin coba ngatasi bunga misal ndak kemarin di depan ya bahagia pun harus dalam kondisi bahagia kita pun harus sabar sehingga tidak melampaui batas ketika menggunakan kebahagiaannya karena punya uang banyak kita juga harus syukur di samping syukur juga kita harus sabar sehingga perlu adanya matematik kira-kira uang yang banyak ini cukup ndak untuk 1 bulan. Kalau tidak sabar, wah uangnya banyak. Tidak sabar bisa jadi belum 1 bulan sudah habis. Misal, ya, wis faklam ngerti sira, ketahui ya. Ana syai'a sak temene masalah atau perkara al-wahidah kang siji. Iku qad yaqtamu terkadang jadi susah atau enggak susah bihi klan syai' al-wahid min wajhin saking siji sisi wa yafrahu lan gawe bunga bihi kelawan syai' al-wahid min wajhin saking sisi akhirin kang liya satu hal ini bisa menyenangkan dan bisa menyusahkan sisi mana dari sisi mana tapi yang jelas setiap sesuatu pasti ada dua sisi yang berbeda dan itu mesti menyertai kita berjalan ke timur mesti ada sisi kanan sisi kiri misalnya mungkin sebatang rokok terselip di jari kanannya nanti sebatang ya sebatang gagang payung terselip di tangan kirinya atau sebaliknya payung dipegang tangan kanan rokok di tangan kiri misal ya kalau ndak payungan tok tinggal kanan yang nyekel payung berarti kiri santai kiri nyekel payung berarti sing kanan lagi seneng-seneng tidak terkena beban kan misal kira-kira mungkin kayak gitu ya lebih lanjut nanti kayak gambaran dewek ya fayakunu mongko ana apa sabru sabar iku min haisu ihtimami dari sisi susahe sedih prihatine
Wa syukru te syukur iku min haisul farqi saing sisi bungae. Sabar dari segi prihatin rekosone, syukur dari segi bungae, bahagiaan. Oleh sebab itu fa fi kulli faqrin mongko ing dalem saben-saben kefakiran. Ya, fakir wa maradin mriyang wa khaufin lan rasa wedi. Wa balain lan ana bilai musibah fid dunya ing dalam dunya. Hom satu umurin utai ono 5 pira-pira perkara. Ada 5 hal yang nanti ya, berada pada setiap kondisi fakir, sakit, takut, bilai dan sebagainya. Yan bahi kang sepantese apa ya froha yen to bungah sapa ngakilu wong duwe ngakal. Biha sebab biha sebab kulu hom satu umur. Ya. Wa iskuran syukur sapa al ngakil ngaleha ing atase hom tasi umur. Jadi setiap hal khusuk ya baik fakir, melarat, meriang, rasa takut, menyelimuti takut, musibah sebagainya, mesti ada 5 hal yang mana dengan 5 hal itu seorang bisa bahagia dan dengan 5 hal itu seorang harus bersyukur. 5 hal itu apa? Yang pertama, ahaduha utai salah sijine satu umur. Iku anakula musibatin. Sak temene saben-saben musibah wa maradin lan meriang, sakit. Fayatasawaru monggo bisa terbentuk. Tapi bisa digambarno ayahku nayentono apa akbaru luwih gedhe minha saing musibah. Maqduratullahi krana utawi perkara kang den tetepaken Allah Ta'ala mahur Allah iku latatanahi ora ana pole. Tuhan menentukan terserah, tidak ada habisnya. Maka kita perlu kira-kira bersyukur ya paling ora bahwa musibah atau meriang yang menimpa kita ini tidak terlalu besar. Misalnya itu syukur. Sabar karena kita lagi kena musibah, dengan harapan musibah itu tidak semakin parah misalnya. Falau do'afa mongko lamun nikelaken jika dilipatkan ya, jika nikelaken sapa Allah jika Allah melipatkan ha ing musibah mau wazada lan nambahi sapa Allah ing musibah madza ing apa kana ana sapa Allah iku yuridu bisa madza ing apa kana ana ya ana sapa wong ya kana ana sapa wong iku yarudu bisa nolak sapa man hu ing laudo ngafa wa yuhjizu lan bisa nyegah atau ngapesaken sapa man hu ing laudo ngafa Allah. Jadi kira-kira jika Tuhan melipatkan, jadi kita tidak sabar dan kita tidak syukur karena musibah rada sithik. Kira-kira saat ini Tuhan melipatkan, Tuhan menambah, apa yang bisa kita perbuat untuk mencegah dan menghalang-halangi? Tidak ada. Kalau tidak ada, maka piye? Ya sudah, falyaskurlah. Maka syukur sapa man. Syukur kenapa? Idlam takun krana ora ana apa musibah iku adamu luwih gedhe minha dibanding musibah iku fitunya dalam dunia. Syukur karena musibahnya tidak terlalu besar dan tidak lebih besar dari musibah itu di dunia. Nah, hanya segitu, alhamdulillah hanya sekian. Meskipun berat, ya, syukur.
Yang pertama dari 5. Yang kedua, sane kami pindo. Yang kedua, ana sekelakuan iku kana ana iku yumkin mungkin apa ayakuna yen tono. Apa musibah tuh musibah man. Fidinihi dalam agama man. Yang perlu disabari dan perlu syukur. Syukur pada Tuhan karena musibah yang menimpa bukan musibah yang berkaitan dengan agama, tetapi yang berkaitan dengan dunia. Maka perlu bersyukur. Bisa. Sebab itu wafil khobari mau disebut dalam hadis, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma duh ya Allah, la taj'al. Ampun ndadekno panjenengan musibatana ing musibah kita. Fi dinina dalam agama kita. Ya. Jika musibah itu hanya menimpa badan, menimpa keduniaan kita, perlu kita syukuri karena agama kita masih terlindungi. Yang mana itu menjadi modal yang sangat berharga untuk kemudian hari. Asali nomor 3. Iku anu sekelakuan iku mamin ngukubatin, ora ana saking akibat. Atau hukuman atau sanksi ila wa yutasawaru kejaba sartane terbentuk apa ayu antu akhir yen to den akhirat kenapa ngukubah ilal akhirat ning akhirat. Yang ketiga, kita bersyukur karena ya tidak ada halangan sebenarnya seandainya dampak negatif atau sanksi dari perbuatan-perbuatan melanggar yang kita lakukan ini sanksinya ditunda sampai akhirat. Nah, kita bersyukur ketika ada musibah dengan harapan itu menjadi ya, pengurangan daripada sanksi-sanksi yang menjadi dampak daripada kemaksiatan atau kedurhakaan yang kita lakukan. Ya, gitu. Wa masaibi dunia. Ya. Utawi musibah dunia iku yatasala, iku bisa metu atau bisa hilang nganha ninggal masaibi dunia bi asbabin kelan pira-pira sebab ukhara kang liya. Tahunu kang dadi enteng opal musibah fayakhifu mongko dadi ringan apa uha tumibane musibah. Salah, ngono bisa ya. Jadi bisa dihunus atau bisa dilipur ya. Bisa dihilangi ya. Karena apa ya dengan pelipur? Musibah dunia ini bisa dihibur dengan sebab-sebab yang lain yang kira-kira mampu meringankan musibah ya. Dan mampu menyebabkan semakin ringan ya bebannya. Sedangkan wa musibatul akhirat itu musibah akhirat iku tadumu langgeng terus menerus ya apa akhirat musibah akhirat falangalahu moga-moga sapa man iku lam tu akhir ora den tunda-tunda apa ngukubatahu hukumane man atau sangsine man ilal akhirat mang akhirat wa ngujilat lan den gege disegerakan apa ngukubatuhu hukumane atau sangsine man fidunya dalam dunia. Nah, dengan adanya musibah kita perlu bersyukur dengan harapan ya dengan musibah itu maka hukuman dari pelanggaran yang kita lakukan ini tidak ditunda sampai akhirat dan hukuman musibah itu dijadikan sebagai hukuman duniawi sehingga nanti ketika kita mati di akhirat ya, mudah-mudahan kita sudah ringan. Nah, jika kayak gitu maka kita harus bersyukur untuk musibah itu dan bersabar dalam menghadapinya. Falima
Jika kayak gitu falima mau krono apa? Layaskur ora syukur sapa man Allah ngala zalika ing atase iku musibah. Kalau kayak gitu maka karena apa ndak bersyukur? Ini yang ketiga. Yang keempat, ana hadhil musibati. Saat temene ikilah musibah. Musibah yang menimpa kita. Wal baliyatu lan bilai. Musibah dan bilai di dunia ini kanat ana apa musibah lan baliyah iku maktubatun wis ditulis ngalahi ngatasé man fi umil kitab ing dalem Lauhil Mahfuz. Yang jelas musibah dan bilai serta apapun yang menimpa kita di dunia ini semuanya sudah ditulis di Lauhil Mahfuz sebelum kita diciptakan ya. Ya. Musibatin fil ardi wala fi anfusikum ila fi kitabim min qabli an nabru'aha. Kalau enggak salah ya. Surat apa ini? Wa kana lan ono iku la buddha harus apa min wusuliha saking tumekane musibah lan bilai ilahi marang man. Waqat wasala lan temen tumeka apa musibah wa waqongalan tumibu apa alfirahu ya sempat wastirahu taroha amrih kepenak sapa man min ba'diha saking sebagian musibah au min jamingiha uta saking kabehane musibah. Dengan adanya musibah yang menimpa kita dengan kita harap mudah-mudahan musibah-musibah yang ditentukan Tuhan untuk kita di kemudian hari ini sudah habis. Sehingga kita menjadi rodo kepenak lan rodo lego dari musibah-musibah yang lain. Syukur-syukur jika sudah semuanya. Nah, jika kayak gitu maka kita harus bersabar dalam menghadapi musibah dan juga harus mensyukuri. Karena itu mudah-mudahan sebagai musibah terakhir yang tertulis yang diberikan kepada kita. Nah, fahadi mengkotawi ikilah ya, musibah. Jika musibah itu menjadi musibah yang meringankan kita atau musibah yang terakhir, iku nikmatun dadi nikmat. Al-khamisu yang nomor 5. Hal yang kelima yang menimpa dalam musibah yang ada dalam musibah iku ana sawabaha satemene ganjarane musibah iku aksaru luwih akeh min hadi banding musibah mau ya. Fa inna masaibi dunya mongko satene pira-pira musibah dunya iku turukun jalan ila akhirat akhirat. Musibah dunia ini menjadi jalan ke akhirat. Misal pol-pole mati ya maring di akhirat ya. Wa kullu balain utawi saben-saben bilai. Setiap bala fil umurin dalam urusan-urusan ad-dunyawiyati kang bangsa dunia misaluhu utawi seumpamane kulu bala. Yang sejenis bilai itu dawaun on obate. Ya. Ngalati dawa la yu alamu kang dadi atau ngrasa loro fil halin dalam seketika tapi wayan wangulan bermanfaat apa dawa fil ma'ali ing dalam mengkone atau nantinya mesti ada. Kenapa? Tidak mungkin Tuhan bisa menciptakan penyakit kalau tidak bisa menciptakan obatnya. Nah, maka faman sapane wong ku ngarofa nyadari sapa man hadza ing iki wa qulu bala fil umuri dunya misaluhu ad-dawa dan menyadari bahwa pahala musibah itu lebih besar daripada musibahnya ya tata sawaru monggo bisa terbentuk minhu saking man apa ayaskura yen ta syukur sapa man ngalal bala ing atase bilai waman sapane iku lam ya'rif kang ora nyadari sapa man hadhi ni'ama ing pira-pira nikmat fil bala ing dalem bilai lam yatasawar lam yutasawar mongko ora bisa terbentuk minu iman apa syukur. Kenapa? Karena li anna syukra krana sak temene syukur iku yat bangu ngikuti apa syukur mengikuti makrifatan nikmat ing ngerteni lan nyadari ana nikmat bidoroti lan pasti. Secara pasti syukur ini datang dan bisa dilakukan setelah menyadari bahwa itu nikmatnya. Waman sapane wong la yu'minu
kang ora percaya sapa man bi ana sawabal musibati kan sak temene ganjarane musibah iku akbaru luwih gedhe minal musibati dibanding musibahe lam yutasawwar mongko ora bisa terbentuk minhu sanging man apa syukru nyukuri ngalal musibati atai musibah. Jika kita tidak bisa merasakan dan tidak bisa menghayati, tidak bisa meyakini bahwa pahala yang ada pada musibah ini jauh lebih besar daripada musibahnya, maka sulit baginya untuk bisa bersyukur. Padahal ahbaru ta'ipiro hadis al-waridatu kang temuk fi sawabi sabri dalam ganjaran sabar ngalal masaib ngadepi ing atase pira-pira musibah iku kasiratun akeh. Wa yakfilan nyukupi fi dzalika ing dalem mengkono akhbar al-warid fi sawabi sabri ngalal masaib apa qauluhu ta'ala ngendikan Allah ta'ala inama yu'afas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Inama yu'afa ing mestine disempurnaaken sapa sabiruna kang padha sabar kabeh apane ajrahum ganjarane sabirun bighairi hisabi kelan tanpa on etungan. Dan lain masih banyak. Suma manga fadli nikmati. Nuli sartane keutamaane nikmat fil bala ing dalam bala atau ing dalam musibah. Karena ono sapa anak Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastangi itu nyuwun pangreksa, minta untuk dilindungi ya sama Nabi. Di mana mintanya fidungaihi ing dalam doane Nabi minta perlindungan min bala idunya saking bila indunya wang ada bil akhirati lan azab akhirat. Wa kana lan ana sapa nabi iku yastangi itu nyuwun pangreksa sapa nabi min sama tatil a'da'i sing den pisuh-pisuh dicaci maki kan banyak musuh-musuh. Wa ghairiha lan sakliyane sama tatil a'da wa adab banyak. Sebagaimana doa-doa yang pernah ya, disampaikan di bab sholat yang tahiyatul ketika sholat tahiyatul akhir kemarin sunat aman gitu. Nah ketika mabadi kemarin sebagainya. Fafil hadis dalam siji hadis ngandung sing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salu jalu sira kabeh. Mohonlah lillahi marang Allah al ngafiyata ing kesehatan. Ngafiah itu sehat lahir dan batin. Fama uktiya mongko ora diparingi sapa ahadun wong suwiji afdalu kang luwih utama minal ngafiyati dibanding kesehatan lahir batin ilal yakin kejaba yakin. Wa asyara lan isyara saha nabi bil yakin iklan yakin ilang akibatil qalbi ilang afiatil qalbi marang selamat lan sehat hati. Kita bisa yakin karena hatinya sehat ya. Waras ya. Selamat lan waras ngan marodin saking meriang atau penyakit bil jahli kelan bodoh wasakilan ragu. Fangafiatul qalbi mongko utawi selamat lan sehat hati iku a'la luwih luhur lebih mulia min ngafiatil badani dibanding keselamatane lan kewarasane badan. Wa fi dungaihi lan iku disebut ing dalam dongane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ngafiatuka ahabbu ilaik. Wa ngafiatuka utawi kewarasan lan keselamatane panjenengan atau ngafiah panjenengan ku ahabbu luwih den senengi ilaya marang ingsun. Fanas alu monggo nyuwun sapa kita Allah ing Allah taala Allah almanna zat kang paring kanugrahan bermohon bi fadlihi kelan karuniane Allah karunia ala jamingi khalqihi ngates kabehane makhluk ya Allah nyuwun dan bermohon al ngafwa ing pangapura wal ngafiyatan kesehatan lahir batin
fid dini agama wa dunya lan dunya wal akhirah lana kang kita wal jamingil muslimina biane wong Islam kabeh. Walhamdulillahirabbil alamin. Maafkan jamaah saleh sama masyayikh nus bawa ini. Hadirin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.